G'uiˬsha awˬ hk'aw lo gaˬ leh chi hk'e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ ve yoˬ, dawˇ hk'aˇ te leh ngaˬ hui na maˇ g'a. Ca lo co awˬ hk'oˆ tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te htaˇ, teˇ g'aˇ te leh ngaˬ hui awˬ yanˇ hpaˍ piˇ teˇ g'aˇ ve suhˍ laˬ chehˇ awˬ yanˇ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma yeˬ tuˬ taw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naˬ leh shehˍ hk'e laˇ sheˍ. G'uiˬsha jaˇ ve awˬ suhˍ teˇ g'aˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ hpu te leh g'a laˇ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh tuˬ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ประหารชีวิต teˇ ceuˬ te yaꞈ leh, dawˆ pehˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a chi beuꞈ, ngaˬ hui oˇ htaˇ ไฟฟ้า te leh ไฟฟ้า chi a biˬ ไฟฟ้า hk'aw te leh chi pehˍ kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui chi beuꞈ naˆ tsuhˇ cuˇ naˆ tsuhˇ cuˇ ve te leh, yawˇ hk'aw naˆ tsuhˇ luˬ keu keu piˇ leh, bvuhˆ tcuh leh awˬ leh bvuhˆ k'awꞈ suh tcuh ve awˬ hk'aˇ yehˇ ve, a shu taˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ ha hpu dawˇ ve lehˬ, Jaˍ paˍ mvuhˇ miˬ Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ k'o, g'uˇ suhˍ ma leh aˉ htaw te leh maˇ piˇ k'awꞈ tawˆ chiˇ piˇ ve, ngaˬ awˬ pa mvuhˇ ceˇ awˬ ha hpu ceh nyi ประหารชีวิต piˇ ve htaꞈ te piˇ le. Lehˬ, k'awꞈ hk'e te te leh, oˇ k'oˆ ve aˉ k'oˆ ce la ve k'awꞈ tawˆ pa ve, oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ chehˇ laꞈ ka ve chi teˇ maˬ chi te tehꞈ k'o, ประหารชีวิต piˇ ve laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ tehꞈ Roˉmaꞈ awˬ co e htaˇ taˍ yehˇ laˬ ve tcuh maˇ heˆ awˬ viˉ paˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ le, Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˆ ve suhˍ ka naˆ ehˉ k'awˇ ve teˇ chi k'o nyi htaˇ, Haˍmaˍ yawˇ awˬ to Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpu jaˇ ve, Iˉsaˍtaˆ ve awˬ aˉ shu paˍ le, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ yawˇ tuˬ jaˇ leh, yawˇ oˉ k'oˍ maˇ k'oˆ piˇ leh, awˬ k'awehꞈ te leh awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ geh gaˬ leh yawˇ g'aˇ kehˉ htaˇ, Haˍmaˍ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ te le. Suh pa piˇ nawˉ chi beuꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˬ hkuiˉ taw te leh, mvuhˇ mvuhˇ jaˇ mehˍ oˇ ve yehˬ hkuiˉ taw oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'a shuˍ naˉ oˇ hk'e te leh yehˬ hkuiˉ taw hpehꞈ pehˍ tuˬ yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve. Teˇ tehꞈ k'o, chi hk'e dawˆ pehˍ tuˬ chi, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ te tawˆ la ve k'o, Paˇshaˇ chaw, Paˇshaˇ chaw k'oˆ ve Paˇshaˇ chaw le, Paˇshaˇ chaw chi awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chi hk'e taˍ tawˆ la ve. Hk'e k'o yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ Paˇshaˇ chaw chi hk'e te ce. Yawˇ ve awˬ ma tcuh ve yawˇ ve G'uiˬsha chaw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha le. Hk'e k'o, chi miˬguiˬ chi kaꞈ yawˇ hui ve G'uiˬsha ve miˬguiˬ hpehꞈ pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ leh dawˆ pehˍ htaˇ gaˬ k'o, laꞈ ka chi beuꞈ suh hkuiˉ taw hk'oˆ te leh, yawˇ hui ve hkui sheh chi miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ maˇ dawꞈ suh te te leh dawˆ pehˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ yehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chi miˬguiˬ chi yawˇ hui ve G'uiˬsha ve miˬguiˬ hpehꞈ pa taw, daꞈ kehˬ jaˇ awˬ ti hpehꞈ pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ hkui sheh chi, chi miˬguiˬ htaꞈ dawꞈ maˇ keunˍ k'oˆ ve. Ca la oˇ hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te leh yehˇ laˬ ve, chi hk'e te ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te dawˆ pehˍ awˬ maˇ yeˬ yaꞈ, miˬ hk'aw maˇ tuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te tcuh le, faˆ teˇ g'uiˬ, ngaˆ teˇ g'uiˬ, aˉ cheꞈ teˇ g'uiˬ lehˬ, hk'e k'o, aˉ naˆ k'aˍ teˇ g'uiˬ, naˬ beuˬ ngaˆ teˇ g'uiˬ hk'awˆ caˇ tcuh ve hk'oˆ hk'e te leh, lehˬ oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ la ve naˉ, oˇ hk'e te te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ Paˇshaˇ chaw geh a shu k'awꞈ g'a ve k'o, Iˉtaˍliˍ chaw lehˬ, Iˉtaˍliˍ chaw Carthage k'oˆ ve chi chaw ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ g'a leh awˬ liˇ chi yehˇ laˬ ve. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ htaˇ Roˉmaꞈ chaw ceuˬ k'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ, lehˬ, oˇ ve chi Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ hk'a hk'oˆ ve chaw te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ chi awˬ leh meuˇ chi teˇ hk'aˇ laꞈ ka te leh dawˆ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a cuˇ laˬ. Awˬ lawn laꞈ ka chi awˬ te tehꞈ k'o, chaw haiˬ suh kuiˬ, chaw maˇ daꞈ suh kuiˬ, lehˬ chaw chaꞈ chiˆ suh kuiˬ, venˇbaˆ tuˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ suh kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi awˬ chi laꞈ ka cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh laꞈ ka chi teˇ maˬ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh k'o, hkanˍ suh leh chaw yaˇ hpehꞈ k'awꞈ g'a tuˬ k'o, laꞈ ka chi a htoꞈ ma G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi hk'e te ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ suhˍ 21 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ hkawˇ chi a yiˇ jaˇ ve yoˬ ngaˬ hui k'o le. Hk'e k'o le, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a. Yawˇ ve a loˍ hk'a te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw htaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ piˇ chehˇ maˇ heˆ mehˍ teˇ hpaˍ le. Lawˇ kiˍ yaˇ, ဗုဒ္ဓဘာသာ maˇ k'oˆ, Muslim maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ chehˇ maˇ heˆ tawˇ hkawˇ chi, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le, jawˇmawˇ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ hk'e a shu le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ a shu k'oˆ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ chi ve k'oˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ leh yawˇ ve bon maˍ hkawˇ na chehˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ ve aˉ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve maˬ le. Yoˇhanˬ oˇ kaˬ lo k'oˆ piˇ chaw teˇ hpaˍ, teˇ yanˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kaꞈ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ heˆ g'a mawˬ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ heˆ te leh awˬ kaˬ lo g'a shiˍ g'a ceh te leh g'a caˇ jaw ve chaw le, chaw chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi shu maˇ heˆ awˬ lawn piˇ yaˇ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le mehˍ. Le chi pa taw chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ lo a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw G'uiˬsha hpu maˇ g'a k'oˆ ve cawˬ lo le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve a loˍ maˇ le. Le k'oˆ teˇ htaˇ kaꞈ chaw maˇ chehˇ le. K'oˆ teˇ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ le, nawˬ meh cuˇ leh ngaˬ bon maˍ maˇ heˆ laˇ, jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ meh cuˇ leh ngaˬ teˇ g'aˇ tawˇ maˇ heˆ laˇ, le nawˬ meh cuˇ leh ngaˬ yaꞈ nyi k'oˆ law naˉ ngaˬ hpu taˇ taˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ, bon yehˬ taˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ, a ciˉ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ laˇ, hpu taˇ keu chehˇ maˇ heˆ laˇ, awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ maˇ heˆ laˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ la tuˬ ve hk'a dawˬ leh nawˬ maˇ shiˍ. A htoꞈ pa taw le, awˬ lawn k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ te ve chaw kaꞈ geh tawˆ k'ai loˬ k'oˆ ve le. K'oˆ nawˬ ma k'oˆ chehˇ kaꞈ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le. Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ maˇ le. Awˬ pa ve a loˍ maˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 6 teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, Awˬ pa tcuh peu laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ yaˇ hpaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ ceh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve teˇ maˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o naˉ, teˇ kaꞈ a htoꞈ ma yonˍ leh, a htoꞈ ma yonˍ chehˇ le k'oˆ chi teˇ maˬ chi, a yeˇ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpaˍ shaˍ awˬ viˉ maˇ heˆ, saˍ saˍ naˉ maˇ heˆ, gaˬ laiˉ k'oˆ hk'e mehˍ le. Suh kuiˬ lo te leh k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ, teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ meuˇ daꞈ paw daꞈ ve awˬ pon te leh, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve awˬ pon te leh, yonˍ leh teˇ nyi le le, meuˇ daꞈ paw daꞈ leh caˉ daꞈ paw daꞈ chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi shinˉ teˇ ceh ngaˬ laˬ leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ, maˇ meuˇ daꞈ maˇ paw daꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve. Teˇ nyi le teˇ g'aˇ le k'o, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ htaˇ nawˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ meuˇ daꞈ paw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha yaˇ k'oˆ a ve. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o awˬ lawn peuˬ chi htaꞈ hk'a leh nehˆ nawˬ leh yonˍ taˍ tuˬ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve a shu dawˆ pehˍ le. Ngaˬ hui na tuˬ naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, Saˍduˆkehˇ teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi tehꞈ awˬ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te dawˆ pehˍ dawˇ, teˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˆ pehˍ a shu maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Awˬ lawn yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh a pa taw hkanˍ suh leh, nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ bon te leh yawˇ hkanˍ suh ve ce. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˆ pehˍ ve laꞈ ka hk'oˆ, a htoꞈ ma pa taw le nawˬ ngaˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ yawˇ g'a suh ve. Lehˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh Saˍtanˍ awˬ pon maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ pa taw yawˇ g'a hkanˍ suh ve k'o chi teˇ maˬ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve nyiˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hkanˍ yeˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi awˬ, a shu a to venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ la leh, chi venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a-oˬ, venˇbaˆ caˉ leh ngaˬ hk'a dehꞈ te ponˬ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu ngaˬ hui maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve venˇbaˆ ponˬ hkanˍ suh peuˬ lehˬ, nawˬ te maˇ g'a ve nawˬ venˇbaˆ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi awˬ tehˬ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ te peuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ cuˇ htaˇ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yaˇ la ve chaw awˬ piˍ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, chi htaꞈ yuˬ baˬ leh awˬ suhˉ ve nawˬ k'awꞈ k'awꞈ ve laˇ ve, caˇ laˇ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o chi teˇ maˬ, lehˬ, bon naˆ hawˬ g'a ponˬ naˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkeh. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ chi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve g'uˇ suhˍ teˇ hkeh yonˍ htaˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a cawˬ bon naˆ hawˬ ponˬ. Bon naˆ hawˬ ponˬ ve ceh tiˉ lawˬ laˇ, maˇ lawˬ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ tuˬ lo. Ngaˬ hui ve pawˆ maˇ heˆ ma le, teˇ nyi nawˬ suh htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aw ma le, shi yuˇ tcuhˍ ve maˇ heˆ leh, oˇ ve kaꞈ kaꞈ pawˆ maˇ heˆ chi teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui dawˇ lawˬ tuˬ ve, nawˬ ngaˬ po G'uiˬsha k'oˆ ve gaˬ htaˇ, shi uˉ tcuhˍ hawˆ leh awˬ ve k'oˆ yuˬ tuˬ ve, awˬ to k'awehˇ gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ leh, chi hk'e ceh ngaˬ hui a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ leh chi ceh ha lehˬ chehˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a hk'e le, awˬ leh meuˇ g'a hk'awꞈ tuˬ ve ma le, shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ nawˇ tuˬ le, ngaˬ hui chi hk'e te shiˍ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˍ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ lawn hk'aw lo peuˬ taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ taw cawˬ yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ lawn k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ 16 awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo 21 te leh g'uˇ suhˍ g'aw k'ai ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Laꞈ ka awˬ lawn k'oˆ htaˇ a shu na maˇ g'a le. Yawˇ awˬ paˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Peˍtruˆ na maˇ g'a. Ca laꞈ ka awˬ lawn k'oˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a maˇ heˆ ve Caˍ Pawˇluˆ k'oˆ ve. Caˍ Pawˇluˆ k'oˆ ve cawˬ, laꞈ ka awˬ lawn k'oˆ htaˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve venˇbaˆ haꞈ leh, lehˬ venˇbaˆ hk'aw suh k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o chi a, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ laꞈ ka chi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ma le, kanˇ paˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaˇ, laꞈ ka ve, laꞈ ka caˇ paˍ te ve chaw maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ceˇ awˬ leh awˬ tcuhˉ ve k'o, laꞈ ka caˇ paˍ te a shu le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve meh. Caˍ Pawˇluˆ k'oˆ chehˇ ve, Caˍ Pawˇluˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ leh, nawˬ hui laꞈ ka caˇ paˍ tiˉ te chehˇ law ve, teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ tehꞈ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve. Yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ma le, g'oˇ peˬ ce. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve G'uiˬsha chi yawˇ ve g'oˇ peˬ hpehꞈ ve, miˬ hk'oˆ ve ceh dawˇ nyi, miˬ hk'oˆ ve sheˍ le, miˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, miˬ hk'oˆ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ heˆ. Chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ ceˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw teˇ nyi lo. Ca Caˍ Pawˇluˆ k'oˆ chehˇ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ ka awˬ lawn caˉ daꞈ leh teˇ hpaˍ nawˬ hk'a leh ngaˬ hk'a leh na g'a tuˬ chi a yiˇ jaˇ mehˍ. Lehˬ cawˬ lo Peˍtruˆ na g'a maˇ g'a pa taw, Peˍtruˆ hpehꞈ k'oˆ le. Peˍtruˆ cawˬ nyi ma kaꞈ vaiˇ leh tawˇ kaꞈ vaiˇ yaˇ chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, chi hk'e maˇ hpehꞈ nawˬ ngaˬ chehˇ tuˬ ve k'o, nawˬ laꞈ ka oˇ kaꞈ suh maˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ hpehꞈ na, a shu teˇ g'aˇ laˬ nyi ngaˬ vaˇ k'oˆ ve. Lehˬ ca pa taw cawˬ lo Peˍtruˆ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi htaˇ taˍ te le, aˉ hk'aw yuˬ leh maˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca hpehꞈ la chaw teˇ g'aˇ paw hkuˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chaw leh taˍ paw cheˇ mehˍ. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh kaꞈ chehˇ awˬ lawn chi na maˇ g'a. Lehˬ ca pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ htaˇ Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ le. Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Saˍtanˍ-oˬ, lehˬ, ngaˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˆ k'oꞈ-e, nawˬ chi ngaˬ ve hkui tiˉ poˬ hpehꞈ law k'oˆ ve. Ngaˬ te tuˬ ve kanˉ htaˇ, gu taˍ kanˉ htaˇ nawˬ hkui tiˉ poˬ hpehꞈ law, awˬ tcuhˉ paˍ hpehꞈ law k'oˆ ve. A htoꞈ ma Saˍtanˍ k'oˆ le cawˬ lo, Peˍtruˆ awˬ tehˬ na Saˍtanˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve k'oˆ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ le, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ le maˬ cawˬ lo hpehꞈ chehˇ cawˬ, teˇ hehˍ shaˍ taˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ, teˇ hehˍ shaˍ taˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ chi haiˬ ve maˇ daꞈ ceh maˇ heˆ nawˬ ve hk'aw, daꞈ daꞈ gawˇ gawˇ te leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lo G'uiˬsha ve a loˍ caˉ daꞈ leh, lehˬ, nuˇ nuˇ ve hk'aw te laˬ tuˬ ve daꞈ ve ceh kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve mehˍ, maˇ te tuˬ le. Ca lo Peˍtruˆ cawˬ ma na maˇ g'a. Ca lo cawˬ lo ngaˬ hui yawˇ na maˇ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ lawn chi maˇ g'a hkanˍ suh tuˬ yawˇ kaꞈ k'awꞈ g'a te piˇ ve le. Ca lo awˬ viˉ paˍ yaꞈ nyi laꞈ ka pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'oˆ le. Yaꞈ sheh htaˇ Luˉkaꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'oˆ ve, a shu ve a loˍ baˬ taˉ leh, teˇ nyi a shu ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, mvuhˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ, a ve nyi a hiˉ chi suhˍ ngaˬ hui k'a maˇ jaˇ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, mvuhˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'a chi yoˬ. Lehˬ, k'ai yoˬ, k'ai yoˬ sheh, ngaˬ hui k'a mawˬ k'a chi htaˇ mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ k'a mawˬ leh le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a loˍ laꞈ ka maˇ taˆ ve, laꞈ ka maˇ taˆ ceh k'o, Ngaˬ hui a loˍ maˇ g'a te, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh te awˬ lawn kaꞈ te le. K'ai maˇ g'a. Awˬ lawn ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ maˬ cuˇ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ maˬ g'a. Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve aˉ hk'aw yuˬ leh Yeˍsuˆ te tuˬ ve ca k'ai la ve htaꞈ chaw mehˍ htaˇ, Peˍtruˆ nawˬ aˉ hk'aw nawˬ k'o k'awꞈ keu. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'aw yehˇ ve chaw aˉ hk'aw te leh a shaꞈ g'a sho tuˬ yoˬ. Venˇ baˬ laꞈ ka ve htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˆ htaˇ, leh laꞈ ka taˆ leh, shu yaw leh laꞈ ka taˆ k'ai htaˇ hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh htaˇ htaꞈ pehˍ htaˇ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, laˇ sheˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leh laꞈ ka taˆ chehˇ htaˇ kaꞈ, shu teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve chaw, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh te ve g'a cawˬ maˇ heˆ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ teˇ hkeh chi awˇ nyi hk'a gaˬ chaꞈ nyi ceˇ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ yawˬ ehˉ chi awˬ lawn awˇ nyi hk'a gaˬ chaꞈ nyi, awˇ nyi teˇ nyi peuˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ tawˆ k'ai leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ g'a te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu awˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ kaꞈ chaꞈ nyi-oˬ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, paw kuˇ teˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw maˇ le yaꞈ kaꞈ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Chi awˬ lawn oˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a kaꞈ ve yawˇ htaꞈ jaw ve yaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu cuˇ hteꞈ peuˬ ve, dawˇ hpehˇ ve, hk'a hk'a na k'oˆ piˇ ve, g'uiˬ kuiˇ ve, awˬ leh meuˇ laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, hkanˍ suh leh oˇ shu cuˇ dawˇ hk'e leh naˍ jaˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, shaꞈ g'a ve chaw yaꞈ laˇ ve nawˬ, nawˬ tawˇ nawˬ maˇ g'a g'a leh laˇ. Leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ pawˆ, a pa yoˬ, a pa yawˇ maˇ shiˍ leh te chehˇ ve maˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ ceuˬ laꞈ ka taˆ ve chaw teˇ g'aˇ Roˉmaꞈ hpe htaˇ ngaˬ hui nyi htaˇ, laꞈ ka taˆ ve chaw teˇ g'aˇ chaw a pa hpehꞈ ve, suh ve chaw yoˬ ve. Laꞈ ka taˆ ve chaw teˇ g'aˇ maꞈ yaˇ te leh laꞈ ka k'ai lo chi maˇ cawˬ, suh ve chaw yoˬ. Yoˬ maˇ le, laꞈ ka awˬ yawˇ tawˆ hpehꞈ ve yawˇ g'a taˆ. Suh ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh leh, suh ve chaw hpehꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ cawˬ, yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ leh hk'a te awˬ teˇ htaˇ k'oˆ le ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ laˬ ve awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh te laˇ chehˇ awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ te leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ. Maˇ hk'awꞈ. Awˬ bon naꞈ piˇ ve, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ te le, leh yawˇ maˇ hk'awꞈ. Chi taw a htoꞈ ma taw leh laꞈ ka k'oˆ taˆ ve teˇ htaˇ leh suh ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suh ve, te hk'awꞈ pa puˇ ve. Chi taw liꞈ hkawˇ oˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui shu maˇ daꞈ te leh awˬ haiˬ te laˇ htaˇ, awˬ haiˬ cuˇ leh awˬ haiˬ taˇ hk'awꞈ te hk'awꞈ, daꞈ ve cuˇ leh haiˬ htaꞈ g'a piˇ ve ngaˬ hui k'oˆ a laˇ ve htaꞈ chi hk'e te leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Suh ve chaw awˬ lawn k'o, nawˬ suh ve chaw, nawˬ hk'aˬ ma deˇ piˇ ca deˇ piˇ, yawˇ htaꞈ nawˬ deˇ hk'awꞈ la tuˬ ve, yawˇ te piˇ a leh, suh ve chaw maˇ te tawˇ maˇ yaw k'oˆ le. Nawˬ hk'aˬ ma hkui piˇ leh deˇ piˇ kaꞈ, yawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve deˇ hkawˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hk'awꞈ la, hk'awꞈ laˇ ve te maˇ k'oˆ lo suh ve chaw le, suh ve chaw. Oˇ kaˇ chi awˬ g'aˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a loˍ teˇ maˬ yuˬ leh, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ chi awˬ suh ve k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ le. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ ceuˬ le le, suh ve chaw le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ suh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha g'a k'awꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ nyi le le teˇ g'aˇ le a hkaw-anˬ maˇ piˇ ce ce. Chi awˬ lawn maˇ piˇ htaˇ ngaˬ hui laꞈ ka taˆ ve chaw maˇ hpehꞈ le, maˇ taˆ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw laꞈ ka maˇ taˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve htaˇ shu a ciˉ k'awꞈ a ciˉ k'awꞈ ve yoˬ. Awˬ haiˬ te laˇ awˬ haiˬ te k'awꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ le, awˬ lawn ve suh ve chaw maˇ hpehꞈ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, laꞈ ka ve awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ tcuhˆ naˉ leh, G'uiˬsha yehˇ chehˇ k'awꞈ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve bon naˆ awˬ pon tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ teˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ k'oˆ ve kuiˬ lo, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le. Le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ hpanˍ taˆ k'oˆ ve, nawˬ maˇ hpanˍ k'o laꞈ ka chi maˇ taˆ maˇ g'a ce. Nawˬ te gaˇ ve, nawˬ ve a loˍ, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o chiˇ baˬ ve le. Teˇ tehꞈ k'o, awˬ suhˍ shaˍ a loˍ baˬ ve teˇ cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ ve, yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve uˉ peunˍ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, yawˇ teꞈ tcuh gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve chi, chi yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ lo baˬ ve laꞈ ka taˆ ve le. Ca law laꞈ ka taˆ k'oˆ htaˇ, iˉ law teˇ law k'o ngaˬ hui te htaˇ, laꞈ ka chi teˇ maˬ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, laꞈ ka taˆ ve k'oˆ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ la le ngaˬ hui a. Oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yawˇ ve hkui haiˇ, hkui haiˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aꞈ naˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui hk'e a shaꞈ g'aꞈ te ve awˬ ceuˬ chi awˬ laꞈ ka taˆ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ k'o teˇ nyi le le cawˬ lo hk'e k'oˆ le. Teˇ hpaˍ teˇ pawˆ taˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ teˇ pawˆ taˆ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le k'oˆ ve. Teˇ nyi le le taˆ ce, maˇ taˆ chaw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai te k'ai gaˬ-oˬ. Teˇ chi ngaˬ k'oˆ chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ k'o awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh ve, Hkriꞈ yaˇ htaˇ awˬ ha hpu sheh ve chaw, chi awˬ ha hpu chi awˬ suhˍ shaˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ ve maˇ te le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui ve a loˍ chiˇ baˬ leh, ngaˬ hui te gaˇ ve